Ang niya stay call yang hospital klai tongmani nai baidi kan kono saimali amo haipana ani birai bidu khaina raka tarte ang nono saima tongkamia hospital klai omo hai kotna koti tongkani stay call yang pai sori kosto nangai muting ma tongkha laso nol rok sutui nol rok dawi sutui rok okha doctor bo doi phai nai pheyang dongpo tebo joli khai kisa bithi rok doi sokpaya mane doi sokpaya nogai ang khub ungui tongkha photo o thangai klai jong lo bithi rok sokpaya kobong rok wngui haino side o tongmo thangmani gari chalok tongmo nukai je puro ano nol danani puro nai tongmani khub kai ayuk muyuk wngui ma tongkhang samani bagui tong sukwrui nongkha bohok samani stay call yang tang nol danai ano okai nol dai klang thangka no stay packet bo riya nol siming dai klang thangka kai stay yang ti klaiei bwsak chumor khai si thangmaikani pura stay bemar stay takari bo riliya borok aro stay no bag bo riliya haino nol siming thepai klang thangka nol siming thepamo bai stay yang ti klaiei ani pura bwsak si thangmaikha mo ano nol thepai klang thangka stay nol aporo stay nol thepai stay phaiboro kisa sori relax saima tongkha kisa aram nangkha saimya bota kotai tongmani